Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa an aliyin wa an Abdullah ibn Zaid ibn Asim radhiyallahu anhu fi sifatil wudu'i, daripada Abdullah bin Zaid bin Asim radhiyallahu anhu fi sifatil wudu, pada mensifatkan wudu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antaranya cara wudu Nabi itu, qala, berkata Abdullah bin Zaid bin Asim, wa masaha sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi, menyapu oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam birasihi, dengan kepala sidin. Nah, jadi kalau mazhab Syafi'i, berwudu itu sahaja disapu itu bagian manakah? Asal dari kepala. Handak di sini, handak di sini, handak di sini. Asal bagian dari kepala. Dan disapu aja. Aduh, takutan kalau jambul rusak. Ini jambul, jadi takutan kalau jambul rusak di sini, nah aja. Atau di sini ada bapak, asal rambut tuh masih bagian dari kepala dan disapu aja, basahi dengan banyo, nah, sapu akannya lagi. Kada perlu nang itu kan basuh lawan sapu tuh lain. Nah, dan disapu tuh cuma di mana aja asal bagian dari kepala. Tapi kalau mazhab Maliki, wa masaha bi ra'sihi, menyapu Nabi dengan kepalanya. Nah, kalau Imam Syafi'i memahami asal bagian dari kepala, di sini kah, sini kah, sini kah. Kalau Imam Maliki memahami bi ra'sihi dengan kepalanya, sabigian kepala disapu. Sabigian kepala. Dan yang paling baik kita nang ini berwudu sakira sah menurut samuaan mazhab. Kalau kita berwudu 4 Syafi'i, di sini aja kita sapu atau sini aja, sah menurut Imam Syafi'i aja. Tapi kalau kita berwudu dengan menyapu seluruh kepala, maka wudu kita sah menurut samuaan mazhab. Baik mazhab Syafi'i, Hanafi, Hambali, dan Maliki. Jadi bagus artinya disapu beratan kepala tuh. Jangan disayangi jambul tuh. Kau aja bahasa boleh jambul. Minyak rambut murah aja. Bila kadeda minyak rambut pakai minyak lanjar. Nah, banyak aja. Fa'aqbala, maka menghadapkan Nabi biyadaihi, dengan 2 tangan sidin, wa adbara, dan membelakangkan Nabi. Maksud menghadapkan ini nah menghadapkan ngarannya mulai sini. Nah eta. Nah, udah. Jadi dihadapkan dulu ke sini, ke belakangan, belikakan pulang. Ini penjelasannya ada. Wa fi lafdzin, pada lafaz lain, bada'a, memulai Nabi bimuqaddami ra'sihi, dengan hadapan kepala sidin sini. Hatta zahaba, sehingga pergilah Nabi
bihima dengan dua tangan sidin itu ila kafah kepada belakang leher. Kafah ini belakang leher sini. Nah, tsumma radda, kemudian mengembalikan Nabi huma akan kedua tangan ilal makani kepada tempat alladzi bada'a yang memulai Nabi minhu daripada tempat itu. Alladzi bada'a yang memulai Nabi minhu dari makan daripada tempat itu. Nah, pelikakan. Jauh daripada no. Itu orang kesayangan di Jambul Narain itu tak. Wah, jadadan itu. Tapi kalau pandir sah sahaja. Kalau bepandir sah lah sahaja nang secuil. Wah, sahaja. Karena menyapu bagian kepala tuh saya ini aja nih, kamu saya jeriji aja nah. Asal jangan rusak jambul kujah. Nah, sahlah sahaja itu sahaja. Tapi jauh dari sempurna. Wa qala an-nabiy, kemudian wa an Abdullah bin Amrin radhiyallahu anhu wa ardhah fi sifatil wudu, pada sifat wudu Nabi. Qala, berkata Abdullah bin Amr, thumma masaha sallallahu alaihi wasallam, kemudian menyapu Nabi sallallahu alaihi wasallam birasihi dengan kepala sidin. Birasihi dengan kepala sidin. Mbak sudah menyapu, wa adkhala isba'aihi sabbahatain fi udhunaihi, memasukkan Nabi isba'aihi akan dua jari sidin. Namanya dua jari as-sabbahatain, dua jari tunjuk, fi udhunaihi, pada dua telinga sidin. Nah ya kalau kita masukkan ini jari sabbahah ngarannya. Jari tunjuk sabbahah. Dimasukkan ke dua telinga. Kada ke hidung, kada dimasukkan. Wa masaha bi ibhamai, menyapu Nabi bi ibhamaihi dengan dua ibu jari sidin, zahira udhunai, akan zahir dua telinga sidin. Jari tunjuk masuk ke dalam, ibu jari menggusuk di luar. Kita sarajena. Ini tekan kepala disapu, hanyar telinga. Nah. Ini kalau Nene menggusuk nene, nang ini beroperasi bagian dalam. Nah. Itu cara Nabi berwudu. Jadi waktu manggawi itu ingat akan nih gawian Nabi, ini cara Nabi berwudu. Jadi hati itu selalu diusahakan kontak lawan Nabi, terkait lawan Nabi, terhubung lawan Nabi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza staiqadha ahadukum min manamih, apabila bangun seseorang kalian dari tidurnya, falyastanthir salasa, hendaklah dia mamaus banyu dari hidung, salasan 3 kali. Otomatis bila mamaus banyu dari hidung itu berarti harus istinsyak dahulu. Jadi bila bangun guring itu sunnah kita memasukkan banyu ke dalam hidung. Sekira kita paus, bukan
bukan ditaguk banyu nito. Masukkan banyu ke hidung, sekira dipaus. Itu sunnahnya, memausnya itu nah. Bila memaus banyu, pasti dahulu istinsyak, masukkan banyu ke hidung, hanyar istinsar. Kenapa Nabi menyuruh kita sekira banyu itu dimasukkan ke hidung lalu kita paus? Fa inna syaitana, maka bahwasanya syaitan yabitu bemalam syaitan, guring syaitan ala khaysyumihi, atas lubang hidungnya bagian atas. Khaysyum itu lubang hidung bagian atas, nang di atas, nang di dalam. Nah, khaysyum bahasa Arabnya lubang hidung tapi bagian atas, kadang nang di bawah sini, di atas ini. Nah, nang bila kita masukkan banyu tuh model asa kabung salangan kan apa? Hah? Apa? Lamas. Oh. Jadi bila kita masukkan banyu ke hidung, lamas kita leh. Kabung salangan, kalau orang menyambut tuh, bahasa Inggrisnya. Jadi masukkan banyu ke hidung dulu sampai ke atas sini, nah hanyar kita paus. Karena di situ syaitan guring bila kita nih malam kada bebacaan, kada beudu guring, syaitan guring di situ. Syaitan guring di dalam hidung kita. Nah, apalagi bakarak hidung, kalau sebenarnya syaitan itu tuh guring di situ, di karak hidungnya tuh. Muttafaqun alaih. Wa anhu, dan daripada Abi Hurairah. Ini arahan Nabi tarus nih. Idza staiqadha ahadukum, apabila terbangun seseorang kalian, min naumihi, dari tidurnya. Kalau seseorang kalian bangun dari guring, fala yaghmis, maka janganlah menyalamakan dia yadahu, akan tangannya, fil inai, di wadah banyu. Jangan jadi berbasuh itu jangan diculup, jangan disalamakan, jangan diculup tangannya tuh ke banyu, ke baskom, ke imbir. Tapi ambil gayung, tumpahkan ke tangan. Amun wae ini di keran, buka keran basuh. Ada yang ini kisahnya banyu tuh di wadah, bangun guring langsung menculupakan tangan ke baskom, menculupakan tangan ke imbir. Jangan Nabi hatta yaghsilaha, sehingga dia membasuh akan tangannya itu salasan, 3 kali. Itu sunnahnya. Dibasuh, ambil cuntang, basuh dulu. Fa innahu, maka bahwasanya dia la yadri, kada tahu dia, aina batat yaduhu, kemana bemalam tangannya. Waktu malam, waktunya guring tuh kemana tangannya. Musiak apa kakas kawan narai. Ya Allah, tangan kita kada tahu waktu guring tuh kemana, ke bahar. Jadi jangan bededesan diculup banyak tangan tuh diculup banyu, diculup tangan ke wadah nih tuh, karena rigat wadah banyunya jadi rigat. Kalau tangan nih bakas mengikuti rudal. Wa an Laqith bin Sabirata, daripada Laqith bin Sabirah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asbighil wudu'a, sempurnakan oleh kamu akan wudu.
rukun-rukunnya digawi, sunat-sunatnya digawi, makruhnya dijauhi. Wa khallil bainal asabi'i, selat-selati antara jari-jari. Nah, diselat-selati, digusuk-gusuk, diselat-selat. Kuku-kuku dilihati baudun itu, apalagi kuku panjang. Jangan hendak kuku panjang, syaitan ketuju di tempat nang kuku panjang itu. Jadi syaitan ini begana di sini, di bawah kuku ketuju begananya. Jadi bila ada kuku nang pina panjang, tuh syaitan ketuju begana situ. Apalagi nang hirang kayak cakar alang kan lagi. Kuku panjang nih banyak mudaratnya. Apalagi nang tangan kiri bakas bebasuh di WC pina menguning hana. Dibawa makan, ya sudah. Kalau perlu itu diisap-isap. Karena kita ada rajia kuku, rajia rambut. Nah, karena ada tuh dalam perencanaan ko ada. Bila rambut karena diwan guru samuaan kena bila jadi wan guru nih gundul karena samuaan santri rajia kuku, rajia rambut. Bila kukunya pinanang gaya cakar halang, nah cabut. Ada kajam gitu. Paling rambut kena bila jadi kena beberapa guru kena bebaris kena mengontrol santri kena maju dengan lingkungan. Karena di pembelakangan kena tukang gundul kena bila aja guru ini gundul panjangan gundul kena. Ini dipedahi bedahulu saya kira jangan takajut. Bila anak aman nih kan kayak dia akun aja rambut nih aman tak. Ada apa juga kaidah aja nah aman toh. Biar kayak ini kada bapak payuh aja toh. Dada binian tuh wah rambut pian bagaikan bulan purnama ada. Baik lagi rambut santri itu baik nang rapi, bersih. Baik. Tapi amun ada santri rambut panjang, kuku panjang, manguning pulang. Dilihat saja kada nyaman. Wa khallil bainal asabi', selat-selati oleh kamu antara jari-jari. Wa baligh, dan bersengatan oleh kamu, bahimat oleh kamu bil istinsyak, pada istinsyak. Mason menyuka hidung tuh bujur-bujur sakira sampai ke atas sini. Nah nyaman, betul di paus juga jangan nang bibir hiut aja, hinggit nang muka di sini aja. Wa baligh, bahimat oleh kamu bil istinsyak, pada istinsyak. Mason menyuka hidung, nah nyar di paus. Illa an takuna shaima, kecuali bahwa adalah engkau puasa. Nah bila ikam puasa jangan batal puasa karena kalau tertaguk. Akhrajahul arba'atu, meriwayatkan akan ini hadis Imam empat di sini maksudnya adalah Abu Dawud, Tirmidzi, Ibnu Majah, Nasa'i. Wa sahahahu Ibnu Khuzaimah, mensahihkan akan ini hadis oleh Imam Ibnu Khuzaimah. Wa li Abi Dawud fi riwayatin,
Dan bagi Imam Abi Dawud pada satu riwayat bunyinya idza tawadda'ta, apabila engkau berwudu, famadmid, maka berkumur-kumurlah oleh kamu. Berkumur-kumur behimat kecuali puasa. Jadi kecuali puasa, bila puasa jangan berkumur-kumur antara behimat, kumur seadanya aja. Kalau tataguk batal puasa. Wa an Utsman radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi kana yukhallilu lihyatahu, adalah Nabi menyalat-nyalati lihyatahu akan janggut sidin fil wudu, pada waktu berwudu. Jadi waktu berwudu salat-salati janggut, bagi nang bejanggut. Amun kada bejanggut napa nanti salat-salate. Bulu katiak leh. Wa an Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam utiya bi thulutsai muddin fa ja'ala yadluku dhira'i, akhrajahu Ahmad wa sahahahu Ibnu Khuzaimah. Wa an Abdullah bin Zaid, daripada Abdullah bin Zaid, anna Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bahwasanya Nabi utia, didatangkan Nabi bi thulutsai muddin, dengan 2/3 mud, 2/3 mud. Thulutsai muddin 2/3 mud. Lain muk susu, lain mud. Mud nabawi. Nabi bau itu aja. Faja'ala, maka jadilah Nabi yadluku, menggusuk, zira'aihi, akan 2 hasta sidin. Nabi itu 2/3 mud kawa sudah. Sidin itu menggusuk mud arti sidin beudu kawa. Kawa sidin beudu 2/3 mud itu kada sampai salitar sih enggak beudu. Nabi itu sagentang tuh 4 liter saja, 4 mud. Samut itu lebih setengah liter, tapi kada sawat salitar. Nabi la 4 mud itu sagentang sasak bahasa Arabnya. Kaum Nabi itu kaum mandi wajib. Mandi wajib Nabi itu 4 liter aja. Mun seorang muha aja setengah imbir habis. Nabi salitar saja kau wudu. Kurang pada salitar kan, ibar salitar bagi 3, 2/3-nya nah kawasidin wudu. Kita muha aja berapa liter ndak buang. Musumha. Hatan membasuh tu aja nah. Karan dibukakan pol. Nah, buangan bajunya. Berapa liter nih tuh. Karena itu kita nih ngalih cari sempurna wudu kita karena tagawi nang makruh. Napa nang makruh? Labihan pada banyu. Lampau batas pada penggunaan banyu. Makruhnya itu ada makruh haram, ada makruh tanzih. Bila banyu itu banyu wakaf, maka haram kita menggunakan banyu itu bila nang labihan. Nang membuang-buang banyu tu israf ngarannya tuh. Lampau batas. Haram tuh. Berdosa. Banyu wakaf orang bayar listrik leading duit wakaf. Berarti kan banyu itu banyu wakaf. Kita buang-buang haram. Makruh tahrim dengarnya haram. Tapi bila banyu kita nang bayar, kita nang artinya nang memasang leading, kita buang-buang banyu, itu makruh tanzih aja. Makruh biasa. Panding juga bang besi mod itu nyaman kada bingung 1 mod. Panding besi itu.
Aina insyaallah bila kena kita beparak bulan puasa kena para kelibur panjang kita bagi santri hendak beijazah mod kena bagi nang beijazah mod kita ijazahkan nyaman neto kena. Jadi menabus modnya enta kayak aku di Martapura Bahari tah non guru. Jadi kena dilajari cara menakar beresnya itu ada caranya itu, ada sembarangan itu, ada caranya menakar beres itu. Kayak apa caranya? Jadi kita menakar di hadapan guru tuh. Kayak kita lawan guru kita, sidin lawan guru sidin, sampai sanadnya karena kepada Sayyidina Mu'az bin Jabal kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu penting bang, perlu bang. Kayaknya mudahan bulan puasa nikah, tapi kayaknya mungkin pendaftarannya itu didahulukan. Kira nyaman berapa nang 4 bejasa nyaman dipasanakan moodnya misalnya buat bejasa 50. Nah 50 aja kita pesan mood nang itu 50 buting aja bejana. Wa anhu annahu ra'an Nabiy sallallahu alaihi wasallam daripada Abi Hurairah daripada Abdullah bin Zaid annahu bahwasanya Abdullah bin Zaid ra'an Nabiyya melihat Abdullah bin Zaid an-Nabiyya akan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'khudhu li udhunaihi ma'ambil bagi dua telinga sidin ma'an akan banyu khilafal ma'i selain banyu alladzi akhadha yang telah sidin ambil lira'sihi bagi kepala sidin. Jadi banyu hanyar artinya karena nang banyu nang lilihan di kepala tuh kada nang digusukakan ke tali nang digusukan sagan basuh talinga ada. Jadi sagan talinga nito Nabi cuma ambil banyu hanyar. Nabi ambil banyu nang hanyar. Kada nang lilihan di kepala itu nang digusukakan ke talinga kada. Itu maksudnya. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda inna ummati sesungguhnya umatku ya'tun datang mereka yaumal qiyamati pada hari kiamat ghurran bercahaya wajah muhajjalin bercahaya kaki dan tangan min atharil wudu'i dari bekas wudu. Faman istata'a minkum maka barang siapa sanggup dari kalian ayyutila bahwa dia memperlebar ghurratahu akan cahayanya fal yaf'al hendaklah dia memperbuat. Bila kawa cahayanya makin panjang makin baik. Bila cahaya itu makin lebar, makin baik. Jadi kayak tangan, panjang lagi, panjangi membasuh. Hendak cahaya di tangan, misalnya hendak panjang sampai ke bahu, nah membasuh. Betis misalnya hendak panjang lagi cahayanya, tinggi lagi membasuh. Nah. Wa Aisyah radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yu'jibuhu menyenangkan akan nabi at-tayammunu mendahulukan kanan fi tana'ulih pada bersandalnya sidin wa tarajjulihi bersisirnya sidin wa tuhurihi dan bersucinya sidin. Jadi Nabi itu senang tayammun, mendahulukan kanan. Besandal, culup nang kanan dahulu. Surui belahan kanan dahulu. Besuci kayak beudu, basuh nang kanan dahulu. Itu.
Wa bisyanihi kulli, dan pada keadaan Nabi seluruhnya. Nabi ketujuh mendahulukan kanan itu. Jadi bila kita kayak mencelup baju dahulukan nang kanan diresuk dahulu. Mencelup salawar dahulukan kanan dahulu. Nah, itu Bang Darus. Punya nang mana nang kau didahulukan, dahulukan kanan. Itu gawian Rasulullah. Gawian Rasulullah itu bila kita umpati, Allah sayang lawan kita, Allah mengampuni dosa-dosa kita. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Bila kalian cinta lawan Allah, ikuti aku je Nabi, Allah cinta lawan kalian. Dan kayak apa cara mengikuti Nabi itu? Mengingatakan Nabi nang diikutinya tuh Bang. Kita berimaman aja. Kita mengikuti imam. Kita mesti tahu lawan imam kita. Walaupun kita jauh jaraknya, tapi kita mendengar suara imam. Walaupun dengan alat pendengar, walaupun dengan mikrofon segera mendengar suara imam, kita mengetahui dengan imam kita. Nah, kita berimaman non Rasulullah, mengumpati Rasulullah, kita mesti melihat dengan Rasulullah. Dalam pengertian apa? Walaupun kita kadang melihat dengan biji mata kita, kadang melihat dalam dua mata kita, tapi kita melihat dengan hati. Ingat lawan Rasulullah. Ingat bahwa ini gawian Rasulullah. Nah, itu ngaran mutabaah, ngarannya mengikuti. Ketika hendak mencelup sandal, ingat Rasulullah. Ketika besuroi, ingat Rasulullah. Ini gawian Rasulullah. Nah, besuroi dahulu nang kanan, nang disuroi. Ketika artinya mencelup baju, ingat Rasulullah. Mendahulukan nang kanan, dahulu dicelup. Apalagi, yuk. Nah, apakah? Perkara apa aja bila ada nang kau dahulukan kanan. Itu gawian Rasulullah. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah, idza tawadda'tum, apabila berwudu kalian, fabda'u bima yaminikum, maka mulailah oleh kalian bima yaminikum, dengan belahan kanan kalian, dengan subalah kanan kalian. Ada paham? Bila baudo dahuluakan yang sebelah kanan. Bila kawa tangan, betis itu kawa didahulukan sebelah kanan. Wa 'anil Mughirah ibn Syu'bah radhiyallahu anhu arda anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam tawaddaa, bahwasanya Nabi berwudu, famasaha binasiyatihi, maka menyapu Nabi dengan ubun-ubun sidin, wa alal imamati, dan menyapu atas imamah bulang, wal khuffain, dan dua khuf. Nah, timbul sini hukum menyapu di atas bulang atau kupiah, menyapu di atas dua khuf. Kan mazhab Syafi'i membasuh kepala tuh cukup bagian dari kepala di sini nah. Terus, tapi mazhab Maliki harus sebagian. Nah, kayak apa orang yang kisah bebulang? Amun ku pacul bulang, mun ku pajun taburahai bulang, kada bungas lagi aku kada bebulang. Maka bebulang nih perlu diceramin kan, maka ceramin ngalih nih. Bahari mun wah ini nyaman aja Bang di HP gini ada ceramin, wah ini kamera cantik. Nah, kayak apa ini anggap bulang. Nah, jadi pas wudu sekira sempurna. Jadi kayak apa pas wudu, pas sampai ke kepala sapui sini dulu, malah pasakan kan kayak tadi Nabi menyapu di ubun-ubun sidin.
Nah ini mazhab Syafi'i ini aneh sini. Nah untuk menyempurnakan bang, saya kira tasapu beretaan. Nah sapui di atas bulang nih tak. Nah ini dia sebulang. Nah kada basah juga. Kak bila nang banyu sedikit tak ngarimu nyapu, lain dikubui, lain basah. Jadi disapui. Nah di atas bulang nah ini kisah bulang. Kada kawa kita di atas bulang nah. Ibarat orang hendak jadi bulang kada hancur tetap tak amalakan sunnah. Entah. Tapi disapui dulu di ubun-ubun sini nang bagian kepala tadi. Nah, ini sudah nang rukunnya sudah kanan sudah habis, mazhab Syafi'i sudah sah tak? Tapi saya kira mengamalkan sunnah tanpa perlu memacul bulang, saya kira bulang kada hancur, tetap ganteng dengan bebulang ya kala. Nah, jadi sapui di atas bulangnya nah. Sapui di atas bulang. Dua khuf bang. Nah ini ada pelajarnya pulang di fikih masalah menyapu dua khuf. Dua khuf tuh yang sejenis kaos lah di Makkah situ kan. Jadi takanan musim dingin, musim nang liwar dingin. Nah jadi hukum agama lalu ada memberi rukhsah keringanan menyapu dua khuf tadi. Tapi syaratnya sebelum kita menculup dua khuf tuh kita dalam keadaan suci dahulu. Jadi kita berwudu dengan sempurna, batis dibasuh. Nah sudah suci, kita sudah bersih dari hadas. Hanya kita culup semacam kaos tadi. Karena musim dingin, apalagi nang daerah bersalju itu menggetar demang batis. Nah begitu batal, kayaknya batal udu. Nah kita berwudu, mang batis nih pang cukup disapu di atas khuf. Kada usah dipacul khufnya nito, kan kayak apa agama. Disapu aja di atas khuf tadi. Disapu aja. Kayak apa agama nito, mudahnya agama. Kan kita kadang-kadang bila musim dingin kalau asam menggetar aja. Inta gusukakan batis, inta kasayakan batis. Menggetar batis. Nah, di Arab situ banget lagi dinginnya. Lalu ada nang khuf semacam kaos kaki tapi lain kandel lagi khuf tuh. Nah jadi bila dianunya kada marasap disapu di atasnya tuh nah kada marasap banyu tuh ka dalam kulit batis kada marasap. Amun kaos marasap kalau bertambah dingin. Amun itu disapu di atasnya tuh kada marasap banyu tuh ka batis kada marasap. Jadi kada dingin hangat harus batis tuh. Jadi berwudu itu kada perlu macul khuf nita, disapu di atas khuf tadi. Itu ada syarat-syaratnya dalam fikih nita. Ada kenaikan babu mashil khuffain. Bab menyapu dua khuf itu ada. Ini pang dalilnya hadisnya Nabi mana tadi? Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu fi sifati hajjin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana. Segala puji milik Allah. Alladzi hadana, yang telah memberi petunjuk
akan kita bi'abdihi dengan hambanya al-mukhtari yang terpilih dari sekian banyak makhluk. Rasulullah adalah mukhtar yang terpilih. Siapa Rasulullah itu? Man da'ana, orang. Man, orang. Ini kisah Nabi nih. Nabi itu adalah orang. Da'ana, yang mengajak akan kita ilaihi, kepada Allah. Bil izni, dengan izin dari Allah. Bil izni, dengan izin dari Allah. Waqad nadana labbaik ya man dallana wa hadana. Waqad nadana, sungguh memanggil dia Nabi akan kami, ujar Habib Umar. Nabi itu dasar memanggil kami, mengajak kami kepada kebaikan, mengajak kami kepada surga, mengajak kami kepada keselamatan. Maka kami menjawab labbaik, inggih pun. Labbaik itu asal arti, labbaik itu artinya kami perkenankan panggilan pian. Kami perkenankan panggilan pian. Pian itu khitabnya kepada Rasulullah. Nah ini Habib Umar nih, betapa dekatnya Sidin lawan Rasulullah. Sampai-sampai Syekh Hariri nauranang selalu berdapat Nabi. Ketika Sidin kadarul Mustafa, kada melihat lagi Nabi. Bingung Sidin. Nah, begitu keluar daripada Tarim, Sidin hanya ditemui Nabi pulang. Ujar si Hariri, wahai Rasulullah, kenapa ulun kada melihat pian waktu di Tarim? Ujar Nabi, sekira ikam mengetahui bahwa cukup dengan memandang cucuku Umar sama dengan melihat aku. Nah. Padahal si Hariri ini orangnya luar biasa loh Nabi. Sampai ketika diperiksa, Sidin itu kada berjantung. Jantung Sidin kada ada. Hidup tanpa jantung. Apa hidup tanpa jantung? Dokter betakon, Sidin jantungku kusarahakan kepada Rasulullah. Jantungku kusarahakan kepada Rasulullah. Hidup kurangnya betuha sampai cucu daripada cintanya lawan Nabi. Sampai jantung aja sarahakan. Mensawurani jangankan jantung, uyuh aur aja kada kawa segan Nabi dikurbanakan. Aurnah aja, aurnah kada jadi umpat berselawatan. Aurnah aja kada jadi umpat bermaulitan. Aur aja tuh. Kalah lawan nafsu, ujar nafsu cokai kam guring. Ada jadi umpat baca dalail. Jan nafsu cokai kam artinya begaya aja. Begaya ada jadi umpat berselawatan memuji Nabi. Kayak apa? Kayak kita nang kaya ini nah. Kayak apa hendak nang kaya orang nang berdapat Nabi. Kita nih bersyukur, kita nih kau bermimpi lawan Nabi aja syukur benar, apalagi nang kaya orang ditemui Nabi setiap saat. Kayak Habib Umar apabila aja hendak berdapat Nabi. Ya. Habib Munzir tuh Sidin waktu Nabi Munzir nih lawan Nabi bilang saben malam berdapat tuh. Bahkan Nabi ika munzirai kena
pas umur 40 tahun ikam kena lawan dia kok berkumpul di alam subalah, artinya meninggal nih. Dibadahi Nabi dahulu sudah puluhan tahun, sudah Habib Munzir sudah tahu umur Sidin tuh 40 tahun aja ada lebih. Habib Munzir nih. Jadi menjelang Sidin artinya hendak meninggal itu Sidin dimimpiakan. Menjelang umur sekitar 40 tapi belum lagi beberapa tahun Sidin ini lagi hendak meninggal, tak mimpi melihat Rasulullah di sebuah kemah nang besar, di situ lengkap dengan makanan-makanan macam-macam. Lalu Nabi mengawai, Nabi, Munzir sini Munzir, Nabi. Sini, masuk ke dalam. Masuk ke dalam, Nabi. Ada lawas malaikat Azrail datang di belakang, ya Azrail. Senah, ulun membawa pian menghadap Rasulullah ya Azrail. Habib Munzir ini hendak sudah masuk. Keluar Habib Umar dari dalam. Ya Habib Umar, ini dalam mimpinya. Ya Habib Umar, ika Munzirai bila masuk ke dalam, ika meninggal. Selajur artinya ikam ni kada boleh ke dunia ni. Amun aku jadi Umar, apabila aja aku hendak masuk kawa, dan kawa keluar juga bila aku hendak. Nah, tu Habib Umar dah. Artinya ikam bila masuk ke dalam itu salajur meninggal, memang berkumpul Rasulullah. Namun Habib Umar nah keluar masuk. Nah, ini nah di syair ini sudah pemulaan ini. Waqad nadana labbaik, kami perkenankan panggilan engkau. Kayak orang bepandiran lagi Rasulullah. Ya man dallana wa hadana, hai orang nang menunjuki akan kami, wahadana dan memberi hidayah akan kami, memberi petunjuk, memberi hidayah akan kami. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil idzni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Nah, itu. Kita walaupun kita kada sempat berdebat, kalau kita kada berdebat Habib Umar, tapi alhamdulillah pondok-pondok kita ni sering didatangi oleh murid-murid Habib Umar. Kayak semalam kan Syekh Ahmad bin Muhammad Al-Fakir Al-Umari. Nah hari Minggu tadi itu kan murid Habib Umar bin Hafiz, keturunan daripada Sayyidina Umar. Nah insyaallah kita ni ada kedatangan tamu kena Habib Jailani Asy-Syatsiri, anak amanakan Sultanul Ulama Habib Salim Syatsiri, paguruan Habib Umar bin Hafiz. Habib Salim Syatsiri gelar Sultanul Ulama, rajanya para ulama. Nah, itu ada bisi ading Habib Mahdi Syatsiri, ada bisi anak Habib Jailani Asy-Syatsiri. Nah, insyaallah bila kada ada perubahan, ada cagaran hendak ke sini kena. Kita kada kau melihat Rasulullah, melihat orang-orang yang dekat Rasulullah berangkat. Kita kada kau melihat Rasulullah, kita melihat zuriatnya Rasulullah. Insyaallah juga kena ada Habib Alwi bin Ali Al-Habasyi, pengarang Simtud Durar. Buyut Sidin kena insyaallah. Ada juga hendak ke sini Rajab ini salajur maijasahakan kitab nang ditabus buah nikam tak. Kan 2 biji kalau nih 2 biji nih sebiji. Nah, Dalilut Talibin itu sebiji. Nah, itu
susunan Habib Alwi Al-Habsyi, buyut daripada pengarang Simtud Durar, buyut daripada Wali Kutub. Dan Sidin pun, Habib Ali itu masuk orang selalu berdapat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, segala puji milik Allah. Mustahiqul hamdi, berhak, yang berhak, ya kah? Jadi Allah itu mustahiqul hamdi, berhak dipuji. Allah tuh sanaan bil lisan, pujian dengan lidah, wa i'tiqadan wa mahabbatan bil janan, dan i'tiqad dan cinta dengan hati, wa amalan bil arkan, ma'amalakan dengan anggota-anggota. Jadi nangaran pujian itu pujian dengan lidah, cinta dengan hati, perbuatan dengan anggota. Nah, menunjukkan bahwa bujur-bujur kita memuji, mencintai orang itu. Kayak memuji guru itu bisa dengan lidah, menyebut-nyebut kebaikan guru, di hati cinta lawan sidin, di anggota nampak khidmat lawan sidin, berkhidmat lawan peguruan. Nah itu nang bujur-bujur pujian ngarannya. Nya ada aja orangnya dimuntung aja memuji guru, di hati gerigitan lawan guru. Ada guruku ku tinju tupang ya. Gerigitannya lawan peguruan ada juga. Falahul hamdu syukra, maka bagi Allah segala puji. Syukra sebagai bentuk syukur. Karena atas nikmat-nikmat nang sidin beri lawan kita. Walahul mannu, dan bagi Allah al-mannu segala pemberian, fadla sebagai anugerah. Kalau Allah Ta'ala memberi itu bukan karena kita berhak lah. Allah memberi, man itu memberi kita macam-macam dah. Oh karena aku memang pantas ini, karena aku pantas, karena aku orangnya bungas pang. Jadi Allah Ta'ala pantas memberi aku macam-macam anugerah. Oh kadada hamba nih kadada pantas apa-apa. Kita nih kada punya apa-apa yang membuat kita pantas dapat sesuatu dari Allah. Nah tapi kenapa Allah memberi kita? Itu fadla, semata-mata anugerah. Kita dapat pahala bukan karena amal kita. Oh karena aku beramal, wajar aja aku dapat pahala. Ada. Kita kau beramal aja, sidin menolongi. Kita kawa belajar, sidin menolongi. Kita kawa membaca kitab, sidin menolongi. Kan? Lalu kenapa? Kita dapat pahala. Bila kita sembahyang ini pahalanya. Bila kita belajaran ini pahalanya. Nah, itu pemberian-pemberian, itu fadla, semata-mata anugerah. Fadla semata-mata anugerah. Fahuwa subhanah, maka dialah Allah yang maha suci. Ba'da'an ama alaina, sesudah bahwasanya an'ama memberikan nikmat Allah alaina atas kita, bi ni'matil ijad, dengan nikmat diadakan. Kan Allah sudah memberi nikmat on kita, nikmat kita ini diadakan. Akramana, memuliakan Allah akan kita pulang nih. Bi'adzami ni'matin, dengan sepaling agung nikmat. Wa afdali minnatin, sepaling afdal pemberian. Makanya apa? Bi'an hadana, dengan bahwa memberi hidayah Allah akan kita ilaihi, kepada dia. Wadallana, dan menunjukkan Allah akan kita
alaihi atas dia, bi abdihil mukhtari dengan hambanya yang terpilih, al mustafa, arti mukhtar tu al mustafa yang terpilih, al muntaqa yang terpilih juga sama artinya. Asal naka itu nang diayak sudah, ibarat nanggala ibarat nang ayakannya, nang pembersihnya sudah. Jadi mustafa muntaka tu secara logat sama aja artinya. Al mustafa al muntaka yang terpilih, min safwati khalqih daripada pilihan makhluknya. Jadi sudah pilihan nih, pilihan makhluk sudah. Allah memilih daripada sekian makhluknya, Allah pilih bangsa manusia. Dari bangsa manusia Allah pilih sehingga terpilihlah bangsa Arab. Dari bangsa Arab Allah pilih lagi, disaring lagi, terpilihlah suku Quraisy. Dari suku Quraisy dipilih lagi oleh Allah, diayak lagi, disaring lagi, terpilihlah suku Bani Hashim. Dari Bani Hashim dipilih lagi oleh Allah, terpilihlah Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Fa sallallahu alaihi wasallam, maka baginda Nabi min asyrafihim nasaba, sepaling mulia makhluk, nasaban nisbah nasab, wa arfa'ihim qadra, sepaling tinggi pangkat, wa ajmalihim khalqa, sepaling elok kejadian, wa asanihim khuluqa, sepaling bagus perangai atau akhlak. Kayak apa lagi Nabi ini? Paling mulia nasab keturunan, paling tinggi pangkat, paling bungas kejadian, paling bagus budi pekerti pulang. Ayo, kada cinta julun Nabi lah. Intinya bila kita hendak cinta lawan Nabi itu banyak membaca sejarah. Ini nah, kita membaca ini, kita banyak tamat nih kita cari nama masalah lawan Nabi aja berkaitan. Ini syariat sidin kita pelajari. Ini zatnya. Nanti kita apa? Sekira kita tambah cinta. Paling tidak kita rindu lawan Nabi. Rindu lawan Nabi. Kagenangan lawan Nabi. Al-Fatihah.